toh? Dari Batam. Bako pulang seorang laki mak? Awak lah bercerai dah. Oh janda. Iya. Hehe, awak duda loh. Ah, kita kejadian saya kita berdua pak. Lele sabananya tuh. Anak awak lah salusin. Jadi, udah ada. Kok namuah adia yo ambo dibalikan aponan mio. Udayo sabana gadang ota baru basuh dan lagi olah. Asalai mau jadi istriku minta sajo aponan katuju. Denai ko urang nak banyak pinto dan para luas wayado. Adia jando dia udah kan duda. Kok samo cinta dia kita manikah. Ado cieda, ado nan lupo. Apa tuh? Lupo denai da mangato kanyo. Balikan dengan aku inopa di rumah bertingkat lima. Apon dak salah dan mandang